Biyag ti tao. No kasta, agawit kan diti Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarken ka, tayso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agad, anyangal daw ti sangput mo dito Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon dita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabaro talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaang. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wan, para kan kalaang ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to na manugang ta. Ha? Kursonada na di anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaram. Iso nga awampay nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kun kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatsumot. Ay kat mayat ano din ang pabayadan ti utang ta, bakay? Saan ka no nga roden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tan singiran. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo may isang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. agyaman nak iti day tapanagayat, Alvin. Ay ayaten kamat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak akayat aparakin ka. Saan man. Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yamam mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mangrabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka ni ispi. Alvin, Di ka agbabain. Tabumalay kan tumutin ditoy. Ipapabalay mo, wan? Juan, Alvin. Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakat na kapili mo tani tinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya teraramidin nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siya. Sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kaming taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat nispi para kanyak. Ngam pangasiyo Tadiyo kumamot iparupalauna itinubyak ti diyo panangayat ken kuana. Nagado amabalin mo nga armandita. Ngamapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noona ano ta sawaam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatag nispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay manyak. Oray siya. Diyak kaya ta katawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kada tayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armawn. Jay bak nang agayam ko ijabrawn. Ni Ana. Balasang pa day jay. Diyak kayat day jay, nanang. Anyat di mo pangayatan ken kuana.
Ket ano ti kwarta na dya agayem ni nanang mo. Ay basta jak kayat tatang. Ni ispiti ay ayata. Iso ti kalay sa. Aniya! Aniya! Pasensya ka niti impakita da nanang ken tatang ko ken ka. Ispe, Oh, apay nga rod nga agluwa ka. mababay lang amin kin ka. Ken masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang kanyak, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinagana akong data a reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbaya. Ispe, Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro tiyag saad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. wen, saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Nagyaman ak ispi Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albay. Anya? Ngam tatang, kayat mintag simpakin ispi. Anya nga minti kinayat mo iti dayja babae aya. Naimbag kumaano baknang. Baknang aya daya babay, Albay. Saan tatang? Butlagayam! Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi akayat dayja babae para ken ka Alben. Tandaan am dayta. Agtaraytan ispi. Anya, amang ano ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Ngam di ta agtaray. Amang ano dakdakis ti mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta din natang arudan. Anya, Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramidin dagiti dadakkel ko. Jak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko. Isungag din natalatan ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pa'y ladya anak mau. Bakay? Ay na, awanan. Nagdunadan ija unano ano ubyan na. Ha? Nagabangda ka no ija ili ti pag nagdandalakay. Anya? Talaga natangkay ti ulo na dyan nga anak mau. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga rot tayang da? Wan, intad ti gayam na ti address da ija ilay. Isumot la sana nagawi di kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nandito ta nagtalaw gaya man. Anya? Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Adan samot na lipatan na. Umayan! Mabitlaan! Ayan ti anak ko. Ayan ni Alben. Kwa, napanan nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakin na kami. Sige, sumrek kayo, tata. Ala, mami nakawis mo ta pumanaw kan ditoy espay. Why? Alam amin ay nakagawaam dito. Napumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurgurain. Madang amin sa balay apang yasawaan may iti anak may. Anya. Wan, iso alading itin mi Ngam na saysaya at no panawa mo da nakmay. Tadi da kamot lasardangan ariribukan no di mo sinaan ni Alben. Nana, adan na pasamak iti nagbaitan mi iti anak iyo. Kahit anya kumanuad da. Apay, iti kasta kinabasit mo. Agsikog ka nga ta. Alan, ako kusem amin ay nakagawaam. Tapumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpakpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay.
Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayo nga agbagay? Isa pimanawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye, Amon. Ah, Inala na nga ron amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. diyak ngamin makontak si cellphone na. Di mat adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ijay lugar da, nanang. Ay saanay. Apay ay di mo amo ti sao, Alvin. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsaga nakakide na mabiitan ti isasangpot ni Ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Ana ko namlatan no iso. Ha? Aywan, ada pasalubong ko kanka. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, nana? Alakit din. Awatam mon. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, aday ta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababay na, nana. Di kag babayin. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo. Gumatag tayo ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Ay na, mabain la dayta. Ha? Kaya't nakaday, ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan amatagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, adto'y ti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangar aramido nyo, nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay ka matan, anak ko. Apay nga mingimutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kan adda mabalin na itibihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la kanon tinegosyo na. Dua kayo ang mangimanihar. Alan, anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mi kankwana. Iso please, umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbang pet. Kita man ni nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukwam tunday talugan. Saling! Umay nagtulungan, taadutin sangput ko. Ala, umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kaya't ko ti agkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay uray ka. Ngam di ka simmang pahit. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amo ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay abasta ibati naklatan. Isu apasensya kan, Ispe. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman te manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Iton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana.
Apay atap-tapayaam ti ulom. Nagsakit ti ulo, Ana. Diyak la kayat nga ibagakin ka. Apay, Diyak ka mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulo. Grabe ti sakit na ita. anya, tinasayaat, ipan ka iti doktor, mabit laang, isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta? Saleng. Lakay, adda kanot sumur iti utak ni Alvin. Kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maupera jay anak ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay, barigatan lata, manipod na opera, simabalin ti attitude na. Anya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yun. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Diyak ka mo. Aday wandak. Di kay mo ama mo. Ha? Apay nga akas tamod tinti bagbagaham anak ko. Saan kayo nga mo? Saan kayo mo? Kastanti na manipod na opera. Ngam agsublinto matlakano ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasya na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagitan. Burangan! Ha? Ay na. Di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana. Ay, Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Tinasayaat. Itulod kalaangan iya balayo. Kan amaanusan nga si kaswan. Lading itag, ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Isasublatan yun. Anya? Di kay matanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasara iti anak yo? alakat. Wan, Ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wan, tata. Agpagpakaasya. Palubusan dak kumaamang sarong karkin ni Alvin. Ha? Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Ha? Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man. Mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga laiti ka ng ijay kusina. Ayan ni Ispay. Bakit? At ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wan nga, Rod. Kat
Naibaga na ani Alvin ti ama ti sikog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wen, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ko ni Alben. Iso nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta payla dito'y ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kasuwan ti anak ta. At dayta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag ka wan. Tani, dumakdakkelan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amo, SP. Manipod dimdan ka. Kasla simaranta ni Alvin. Inutan ti panagimbag na. Nana, Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Kin pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabas. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapo iti panagdagdag ibasit may kan ka inay. Pagbababawihan mi, SP. awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak? Asikaswag ni Alvin. Ay ayatag ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Tani, dandanin ti panagpas ngay ko. Wen SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Biyag, ti tao. Ay, kabagis. Hawan pa'y dagiti apo ko ta. Awan rapay mo kabagis, Maria. Apayaya. Ay, agpakuyog ako ma. Tay nakagpa-check up. Tanabayagan to'y uyag ka. Un ngagpaysaw. Di ka matlagi mimbagan kabagis. Ay, wad nga raw. Yak pa'y makaturturo ka. Itirabi. Tawag kakmat nga uyag. Mga numarabyan man na sumangpad dagiti apo ko ta. Ay, siyak kumatimang kuyog kan ka ngagpa-check up. Namnalakak mo't nga mina na mabambanaw. Agpadatan na ka bagay. Agpadatamat nga minan abakit. Nakapsudan na. Ala, mabit lang. Tayo mga laman iti yang bulong na inumam. Tayo iso ti inumam. Tapno makaginawa ka basay. Apong pasing, agrobot kayo. Tayo agpa-check up iti doktor. Na, anya ti pa-check up ko nga ikaw ang matsakit ko. Masapol a regular ti pa nagpa-check up yo apong. Tapno masigod no addaman rumso a sakit yo. Mawan sakit ko. Niapong yo amarya ti pa-check up yo. Tanabayagan jay uyag na. Saan nga gimimbag? Ay na, uminom tolatan iti mayanger abulbulong. Gastos laang no maipa-check up. Kadamot tay pensyon ko nga usaran niyo, apo. Ay saan? Para kada kayo laang ti pensyon yo. Kaasimot ti kabagis ko, ah. Ay kataganos Uray tabakit metan. Naipapasnan tinagbiag dito'y rabaw ti daga. Abay,
Kaya't napayla ti agbyag aya. Anyalat kukuin na dito'y lubungan aya. Kat saan mata na makatrabaho? Ha? Ala, agsukat kayo. Tama pantayo iti doktor, apong. Kat, kumusta nga iti papanyo iti doktor manong rito? Mayat-mayat, Marina. Inikan ti doktor iti vitamina ni apong pasing. Ay, kamayat ah. Masapulan na pigsakin na salon at kanayon ni Apong Pasing. Tane, sayang ti pensyon na numatay adagos. Wala. Sapay na wadwad met base, ti pensyon na. Una, uri santang agtrabaho katumdas ti pensyon ni Apong nga para kada tayo amin. Awan met ngamin, master ka na trabaho. Huwag nga rod ah. Isodyak lamak ya sasawan, tanagriga mo ti panagbiag. Nakarkaro kanya ka. Jak mga sawan. Taawan ipakan ko iti pamilyak. Wana, agbaak tamot na. Akas ka ni Apong Maria. Wala. Anya ngay nga rod. Aguy-uyok man na ni Apong Marian. Wala nga rod ah. Sayang laeng ti kwarta apang pa-check up kan ko ana. Awan met nga rod pension na. Anyat usaran na nga agpa-check up ngay. Ay, pampanunutak laang manong. Narigat sa magtagbaak. Diyak mat kaya tagbalin to akas ka ni Apong Maria ah. Ay na, di mo pa ila problema ti masakbayan. Ti agdamakit di ti problema ta ita. Ma-stress ka lang. Oh, at iti gatas yo, Apong Pasing. Aggatas kayo, tapno na pigsa kayo. Ay, agyaman na ka rito, Apok. Oh, ato'y matikapi yo, Apong Maria. Awan gatas na. Ne, apay. Masapul yo pa ilate aggatas ay Apong. Di kayo man nagpili-pili. Tawan mayam ang bagyo dito'y balay. Papakpakan kayo lang arudan, agpili-pili kayo pa ilang. Ay na, di mo matpagsawa ni tikasta ni Apong mo, Maria. Simot. Apay ngamin adi kay nakiasawa idi Apong. Tapno adda kumamot mga sikaso kada kayo, itatabaket kayon. Uray kong maa, no addamot pensyon nyo akas kini Apong Pasing. Ay na. Kasano ko mga agpensyon kat saan mo tanakal pa si ti panagadal na akas kanyak. Iso adi yo kumatagi basitan mo't niya Apong yo, Maria, ha? Simot. Aggatas kay din Apong. Kidney, agkape kay matan Apong Maria. Di kay agpili-pili. Anyat plano mi tibiyag mo? Talaga ka ding agbaakan. Ay, kinapudno na. At danubyok manong. Iso na lang tawang mo trabaho na akas kanya. Anya? Kat? Anyat usarin yung agkasarngay no awan met gayam trabaho na. Oray saan kami pa yung agkasara manong. Agdan na kamin. Anya? Pagnadan nyo ngay. Dito ya. Awang mo balay da. Makikabkab balay da lang itiikit da. Sos! Ha! Saan? Ha! Naglaingan day ta anobium? Mainayon kit din, apapakpakan dito'y balay. Ha! No awan pag naidan nyo, nasaysaya at lang agbakbakit kan abalasang. Ha? No kasta, di mo kaya ta dito tipag na dan may tinubyok manong? Ay, kat saan Ha! Naimbag kumaa, no adda na talagad at trabaho na. Ngampada tamat nga istambay. Kaasimat ni Apong Pasing, no jay mainayon pa ila asuportaran na, kat di na matkapkapin ano. Manong? Jak to pa'y mga isang petiti babae dito'y balay. Si Kantulagit din. Isong agpili ka. Isakripisyum tinobium, tapno agtalinaid ka dito'y balay, wenno makiasawa kan kuana. Ngam, pumanaw kan dito'y balay. Ay, jak kaya ti pumanaw man kat no sinaanak tinubyok. Makamuditan na. Ay, katuan Amomat nga ado dagiti kakasinsinta nga agom iti sanikwa.
Saan mabalin na pumanaw ta dito'y balay ni Apong Pasing? Dito'y talaang, tapno sigurado adata timang tawid kadagiti sa nikwa ama panawan nanto. Wan manong. Oy, Marina, si ka mag-game nita. Ni, adda kay mo diti palengke tata man eh. Wey, da ginagarak dito ang ginatang. Nabayag mo na di kay nag-awid ang nidyo balayaw. Awanan na kita idingon yaw. Nagbalindan awalang. Tawan matan ti amo da ijay. Anya? Kanong agawid kayo balasang kaw? Mabayag pa'y siguro tata. Makumikom kami pa'y nga minitikapsat ko, tabambantayan mi ni apong mi. Ay, nabiyag pa, ije pensyonada nga apong yaw. Wan tata, iso tibang bantayan mi kanimanong ko. Ay na, ibagam kinimanong mo, taas si kaswan na jetalon yaw. Panagtatalon man ay. Saanan? Total, saan mi mutla adagaday jay? Makitaltalon kami lang mut. Ibagamin to itakin ko ang ipasublat na niti sa balay. Anya, apay nga. Ti kayat me, tay kabukbukudan mi adaga ti sukayan mi tata. Anya, Iso nga, amangan pekit din no saan kami nga agawi di jay. Uri takal kalapaw mutla ti balay mi jay. Kan saan mi adaga ti nakaisaadan na. Iso nga uri di ka magawi dun. anya. Rumwarta ka ba guys tayong tagpa-check up? Ay na, saan ka ba, guys? Sagpaminsan matla ti panaguyag kaon. Wana, di ka mo't makapanganan. Kuna matimam na iti panagraman mo. Gagangay la siguro iti bakit ti kasto ka ba, guys? Malakit din. Uray saan kan nga agdigos, numalamin ka. Agsukat ka langan, takuyugan ka. Mga numaulaw ta iti dalan. Mabanog ta. Saan? Agsarukod ta? Adama dagiti sarukod ta. Alaki din, agrobot kan. Apay arimor kayo adakda kayo apong. Kasanun no adadaka sa napasamak kada kayo itirwar. Masya nakmet nga rod ka ni apong yo Maria. Awan na, agas na. Naimbag nga rod tayong pa-check up kaw. Isungay ni kanday ti agas kan vitamina na. Agpache-pache apay lang amin mat ni Apong Maria. Imbes nga ipalubos na kumantikas jay arikrik-naan na, tabakit matan. Kasjay atawan ti talaga apa nang ipulang iti biyag. Ay na, di mo matiruruman ni kabagis ko ha. Unay ka matan rito. Di yun ulitin ti narami diyo. Di dak pagpungtutan Apong Pasing. Nay, awan mo't kayam danuman. Naibus ti danaw mamainom. Mangkita ak man dita rep. No ada mainom adanom dita. Mawawa ka talagan. Ay nanay pagtadadanom dito ya mainom. Apong, kape dito nalami isa danom. Anan mo niyo? Ay ikat, inumak ka. Makay na inumak nga minuna yan. Kat naibus ti danom nga inuman. Ay na, di yung mabalinti uminom iti nalamis. Ang mga nagpanatang kayo. Mala, isubliyo dita. Tagpagata ka ni Manong rito iti danom amainom. Ay na, aywanan nyo ka diti salon at yung apong. Di kay kadig suksukir. Tapno di kay agsakit. Mabit lang Manong Ritaw, ika gumatang iti danom, tawan mainuman. Ay, darasyan nyo nga rod, katanay. Mawawak ko na yan. Apong, mangan kayon. Nakaluto kami kini Marina. Kaya tiyo, taigawan kayo iti kanan nyo. Anyat linuto yung masida, apok. Sinigang nga ikan. Presko nga ikan dayjay Apong. Inikan mi itinateng na. Sige, agaw kayon, tagsasango tayo amin ang manganan. Ingkayayaban ni apong yung Maria. Riingan nyo no nakaturog. Ay na, di yu disturbuan ti pan naturog na Apong. Agriing tulat ta no mabisin.
Ay na, mabisinak batan anak ka rin. Naituro ko gayam. Ne. Anyat ko kuan niyo, Apong. Mabisinak, mga anak ko ma. Anyat masida po. Ada na lokata na sardinas dita. Di kay nagluto iti masida ay apo. Ay kat naibusen Turog tumot lang ang minter aramidan nyo. Mading amin ti bagbagik apo. Agigo pa ko maiti sabaw. Ang sa nabalain. Di kay man nagpili-pili iti si Daan. Awan tumot lati makukuwar tayo. Apay, agpen-pensyon kayo aya. No anya ti maidasar ka ninyo. Di kay agpili-pili. Takababain kinikabagis yung agpen-pensyon. Dinto pa agpili ni Apong pasing iti si Daan na. Da kayon tulakit din apapakpakan laeng ditoy. Nangag ko amin ngayon bagbagan ni Rito itay kan kakabagis. Masaksak kita anak no kasya pagsasawanda kay ti sana nasayat. Ay, sa bagay, punumot namin, awan may tultulong ko kan kakabagis. Awan may itad ko a kwarta, apagatang iti kasapulan tayo dito'y balay. No siya klamay sa awan problema iti dayta. Wan, ngam kababain kadag iti apo ko ta, kabagis paseng. Di mo ikan kanoy da. Bayam ta bagbagak to manida. No adala ko masabali papanak. Pumanaw akong dito'y kabagis. Ay, sana. Diyak kaya ta panawan nak. Santang agsina, aging gat maudi nga angas ta kabagis. Madi matirig na kamang panaw kan ka kabagis. Nga mabain na kadagiti apo ko ta. Awan may itultulong ko dito. Di mo latan ni kaskaso tanyaman ngay bagada. Bayam taong taktuman nida. Ay saan di mo aramidan ti kasta kabagis. Adada aguraan da. Tamaan mo anda nagipulong akan ka. Ay, saan? Siyak ti makamaw. Sana rumbang tararami dendra. Basta agtalinad ka dito'y balay. Saan ka pumampanaw, kabagis? Diyak kaya tinala sa trato yung itikabsat ko rito, Marina. Agbalbalin kayo na bastos ka ni Apong yaw. Ha? Apay, ti kunayaw na saya tararami den yaw. Noon niya ko matitrato yung kanya. Isumat titrato yung kang kuwana. Tano di kayo agbalbalaw, nasaysayat lang na pumanaw kayo dito balay kaw. Ni, apay ngay akas tapong. Adun tinaitultulong mi kada kayo. Da kami taglutluto. Aglablaba, kanagdaldalos diti balayo. Ngam papanawan da kami, akas lawan ng yaman na. Gapaw, tadyak kaya tararami den yaw. Apay, anyat impulpulong ni Apong Maria kada kayo. Iso ati na alas ti aramid na. Tagbalbalinan asipsip kada kayo. Ti kayat na, padaksen da kami. Nga uray awan met madingar aramidan mi kan kuana. Ay na, kanayo na mangag ko, ti panangungungat yung kankwana. Kasla basura, ti pangibilbilangan yaw. Kabsat ko ni Maria, kat no masair tirik na, masair akmat. Isugad di ati papanawan nyo dito balay. Tawan mat may tultulong na dito, Apong. Mangan maturog la ti aramidan na. Wan nga ruda, di pa'y makaluto mo. Sa ita, agsipsip pa'y lakada kayo. May kariyo ka di atratuan nyo itinasayat ni Apong yo, Maria. May kariyo agbalbalaw kayo. Ay, no siyak. Awan tirumbang ngay karik. Tawan mat tirumbang abaliwak. Tawan mat ti madingar aramidag. Uri siyak mata. Padpadaksan na kami langit ikabsat ko. Sip-sip na dyan kabsat yo, Apong. Talaga natangkan ti ulo dagi dyan nga apo ko, kabagis. Pasensya kan kabagis. Mairamraman ka pa yan nga ung tanda rito kan Marina. Gapo kanyak. Natangkan ti ulbod da.
Ay, agrobot ka man kit di ka bagais. Tadapa pananta. Sa dinaw ka ba, guys? Basta dapa pananta. Adda sa rungkaran tao. Asinaw ka ba, guys? Basta rumwarta. Adda sa rakan tao. Mapantay jay balay da. Apay a pinalubusam arimwar ni Apong Pasing? Amangan numabannog, kat anya pa'y ti mapasamakan ko na. Agpilit mo't nga ron na rumar manong. Ung tanak no lapdak. Anya? Nagkuyog da nga agkabagis. Ay, kat kinuyog mo kumalatan idaa. Taamangan no anya ti mapasamak kini Apong Pasing. Numatay ni Apong. Awan ton ti pensyon na. Sana bali ah. Nalawa mo't ti daga mapanawan na. Pagbingayan tanto ti mapaglakwan ta. No kasta, ilako tanto ti daga at awiden ta kini Apong Pasing. Uwanan ah. Tapagbingayan ta ti mapaglakwan. Sa tanto gumatang iti uray basit laalote a pagpatakderan ta iti balay ta. Awan mga min matawid ta kadag iti dadakkel ta. Tanakurapay dalaang. Kun adan kabukbukudan da pamilya. Isu nga awan manamnama ta kadakwada. Wen nga rod ah. Ngam sa bagay. Kaya't kumatkit di tay tasing-asing mo, Marina. Lugan to matigatangag. Tay pampasahero alugan. Sumarunon to ti lote ken balay. Ket, pagturugam to ngayon awan balay mo. Ay kat makiturog ak to pay la iti ipatakder mo a balay mo ah, kabagis. Na, umada rin sa matyapit ko. Nakapsuta ko. Bumangon kay Kit din, tamangan kayo Apong. Saan ang mabalin namatay kayo? Jak mapilit, tibagi ka bumangon. Jak ka bala. Ala, tulungan kayo abumangon Apong. Sanan, jak matla makapangan. Apong, saan ang mabalin adi kay mangan? Tanakarkaro ako mapsot kayo. Kasano kami lang nga hinumatay kayo? Amuyo met nga awan ti trabaho mi iti kabsat ko. Ay, Ala, ag nga kayon. Tauray na kaidda kayo, pakanan kayo. kaya't ko ti maturog. Manong, Ay, di mo pilitan no talaga di na kayat timangan. kasano day tuyan ngay? Numatay ni Apong. Ay, makita ni tilangan ni Apong asaanan nga agbayag. Isong awatan tan ano matayon. Awan mabalinta. Sana bali. Adamot sa nikwan ang mapanawan na. Sa bagay mo't di ah. Katiplano ta ah, di mo liplipatan manong. Patas ti panaggudwata, tapno saan tang agapa. Kabagis! Bumangon ka na, talabaran ka. Kanay, manual dawan na di ka nagdigdigaws. Manang Pasing. Manang. Ha? Naglamiis ti kabagis ka. Ha? Hala! Saan mo tinagangangis ti kabagis ka? Manang! Manang! Papay, ayat sang sangitan niyo, Apong Maria. Napong yapasing! Natayan! Anya? Jesus. Ay. Awan nga rugan na talaga. Mala. Tumulong ka nga agdalos dito balay. Talamayan tayo ni Apong. Lamayan tayo iti 2 Domingo. Tapno makaur-ur tayo iti tulong. Itatawanan ni Apong Pasing. Sumapol kayo niti sabali apag naidan nyo.
Apong Maria, taila ko minti daga anapanawan day di apong pasing. Ha, Wanapong, da kami ti apo ko ni apong pasing. Iso da kami ti mang tawid kadagita. da kayo ti pumanaw dito. Rito, Marina. Ha? Pasensya kayo. Lamsan ko nga ugali tag papanaw iti tao. Nangruna kat kabagyan kayo. Ngamda kayo matla ti mang puper sa kanya. Iso pumanaw kayo. Tawan karbangan nyo iti daytoy abalay. Ne. Naglastog kamutin nga agsaoy ti kasta? Sikat ti pumanaw, takukwamin daytoy abalay ken lote. Siya ti adda karbangan na iti daytoy abalay. Gaputa siya ti nang ipatawidan day di kabagis ka. Aday ta ti papilis sa mga ipanagnak. Rito, Marina. Ne. Kasano ang napasamang ti kasta? Apaya sikat ti nang ipatawidan day di apong iti sa nikwana. Gaputa na alas ti arami diyaw nga kapsat. Nakita day di apong yu apasen ti kinahagom yaw. Ti kinawan respeto yaw nga po ko. Apong, pagkawanan da kami kuma. Sorry na yung bagbagaming awan serbiyo iti dayto abalay. Ay. Apong. Ay, kuha. Pakawanan na kami kuma. Pangasiyo. Saan da kami kumaapapanawon dito eh? Awan papanan mi apong. Ay, lading itak. Nga madanaya baka kaduak ngagnaid dito'y abalay. Lading itak. Nga mawanan panagtalak ko kada kayaw. Pasensya kayaw. Ngamdiak maliklikan ti agatap iti saan anasayaan. Awan pensyon kaw. Katamangan no idagdag yu ti panakatay ko. Tapno maalayon ti kay kayat yaw. Iso ada saysayat no mga yabak iti sabali akaduak dito'y balay. Uray saan ko wakab kabagyan dayjay. Tamok ngay sakit na. Kan mapagtalkan na tao dayjay. Kat bayat ti papanaw yaw. Siya pa'y kumata makaamiris kayaw. Kat di yun to kumaipakat iti sabali at tao. Ti kasta nga ugali yaw. Apong, Ala, pumanaw kayaw. biyag, ti tao. Jakon magustuhan ti kastangar aramidam si ka, Gerald. Ninanang man. Agsisindo ka ta babae ti awid mo dito'y balay. Kaya't dangar untyak pasyar dito, inanang. Ay saus, pagbalinam saamitan a hotel to'y balay tayaw. Hotel asasawan niyo mo. Anyan tulangan ti panunutan dagiti ka Aruba makakikita iti kastangar aramidam, ah? Panunutan da, ano niya ti kayat da panunutan, nanang. Awan na ano kasta ka anak ko. Sino nga iti babae amang seryoso iti lalaki akasken ka iti galad na. No kabaalan da apagay ayaman teriknak. Kabaalak mo itapagay ayaman teriknada. Past time lang dagijay kung nakalangarudan, nanang. Sa bali man tayo nakita kanyang kasmoy ti motor, pare Gerald. Ha? Nilay ka na dyan, pare. Agasaman na ita, pare. Agsisinno ka ti awid mo dita palayaw. Ay na, pare. Life is short. Iso nga ag-enjoy tayo. Kunak man no ni Vina ti pagdatdatunan, pare. Sa anak nagdatdaton tayo ni Vina, pare. Ano ya? Pastime ko lang nagijay, pare gari. No kasta? Saan ka seryoso, pare? Pare, no ag seryoso ka, sika lang ti masaktan. Sikamat lang ti madadal, ti kasta ka naramidam, pare Gerald. Kamangan no, pakaisagmakam to pa'y kiday. Nairwa magmatan, pare. Na-immune da taon.
Amo ka narigat tinagdala na. Kapag na lino ko na kadagiti nakarelasyon mo. Ngam saan nga umdas arason da ita? Tap nagbaling kamot ababairo pare. Sa di naman ang tinapananday dya, Gerald, nanang. Ay, jakman na mo, anak ko. Nakamotormat. Wain. Huh? Dakkel tinagbaliwan di kapsat mo. Sipod nagsina da itinobya na. Ay, kanayon lata nakasta. Nagado a babae itibiyag na. Way na nako ang pangasim at di mo pagsasawan di kapsat mo no sumangpay. Amumay ta nasaktan unay itinauday a karelasyon na. Ay, nukas jay lang tararamidan na talaga ajak malapdan timang sermon kan kwa na, nanang. Maawatam ko ma di kapsat mo, anak ko. Uy, nanang, amo ka nasakitan. Amok no niya tiriga tinagdalanan na. Ngam, saan nga umdas arasunday jay tapno kas jay taramidan na. Oray asino la dita na babae tiyaw awid na dito balay. Ada ka din ni Gerald dito'y gari? May dito idagsapa. Ngam tsaka mo no sa di naman ang tinagturungan na manang piya. Ay, sakit ti ulo talaga day dya tao. Uray siyak manang. Sa anak mo na nairwa makas di tigayam ko. Sa anak pa kaya komportable. Nukas tang agsarsarita kami. Ay, uray ni nanang. Agparikot moten ta uray asino mo di ta babaeng tiyaw awid na iji balay. Agsasabali a babae iti ang angkas na iti motor na manang. Wan nga rod. Past time na kanong nga rod laang. Talaga dakkel tinagbaliwan nan. Barang makaamiris kumaa. Isumo lang tinakababay ni tikas tangar aramidan na. Ala Gerald, agtugaw ka, tagsarita ta. Anya ayaw ti pagsaritahan tamanan. Sa dino tinaggapwam itay. Nag-rides kami laeng kanang iti gagayim ko. Gagayam mo, ano, babae manan. Iso damat tinagayab. Inayaban da katap nagdatimang yangkas kadakwada, kan agbayad iti kananda. Gusto ka di? Di manang mit. Dagita mo ta babae. Rupat kwarta dagita. Isuda ti papapanan ti magargardenam. Kasta talaga manang. Ay na, ading ko, panunutam ko mama ti pagsayaatam. Amo kakinwartaan na kalaang ti babae sineryosom idi. Ngam di mo kumamataramidan day tarason. Tapno mabaliwala ti biyag mo, ading ko. Nasapa ka mo, Gerald, anak ko. Masapak ng sibugoy tinatingamulak naman. Madlaw na puyat ka. Kabaalak pa'y nanang. Di na ka di pakadanagan. Anak ko, no adda ti mapaglakwam itinateng mo, inayon mo latan iti savings mo. Diritso mati makukortak nanang. Ken plano mi manen ti agrides inton Lunes. Saysayangem lang ti kwartam no kasta kanayaw. Dakas ka din no aginjoy na tao nanang. Sana dakas ti aginjoy. Angam saan kumamot akasta anak ko. Amum kaday, asika ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayaw. Agsisindukat ka na ti ang angkas mo iti motor mo. Kanyaw awid mo a babae dutoy balay. Kas iti kanayon kung may baga. Pagay ayamak lang dagijay. Pastime lang nanang. Uray may sa kanakwada. Awan serious work. Nanang, asino man nandiyan babae nga inyawid ni Gerald? Manungal daw lang tinapalabas. Adaman inyawid nan. Unay mo tanda dya kabsat ko. Ay, wen nga ro anak ko. Ni Misty, dayjay. Misty! Misty dita ka bang ibang barangay? Kuwain. Ay na, nagadwa babae dita dayjay pay lang mata Misty. Isuman. Ambok pa'y mandita kapsat mo, anak ko. Amok ti kinatao dayjay Misty, nanang. Talaga masaktan manan ni Gerald. No isutayatan na. Ay, di namat amot agpili. Uri asino laditan. Hay, hawang mo nga mindeng-denggan na asaw, di kapsat mo. Kasano no itikas tangar aramidan na. Kat adda mailawan na masikugan na. Awanan na, kaasim to lang. Pangasim Gerald Sarde nga mun day takalukwam.
Isungarod mo tiragsak ko man ang piya. Di ka mabuteng no day tanto ti pakaisag makam? Awan mo't nobya kadakwada. Pastime ko lang dagjay. Day tangarud ket. Awan nobyam kadakwada. Ngem, Bay anak ka dila nga ag-enjoy manang. 25 mon. No anya man tinapasamak idiag move on kan. Saan nga amin na babae kat kasi ti ex mo arupat kwarta ken lalakero. Anya ko mangit tinagdudumaan da. Agpapadala ang dagita. Ay, no agpili kay ti babae, pilyam atay kas kaninanang. Tapno saan ka may lawlawan? Kas kanina nang. Adapay nga ta. Awan sa mata. Ay na, di ka kadi mapukawan ni tinamnama. Dumteng tulat ta day ta. Ma'am, amom to ti babae may kari para kan ka. Adaman saludsodak kan ka, pare Gary. Anya data, pare Gerald? O sino di babae alimabas iti paraangan nyo itay? Nadya ka day. Da Shane kan MJ. Nay, kita maaparay. Ang mga plano mo't nga inayon ida karagiti pastime mo ako na. Ha? Matino na kanya babae. Ni Shane, kasinsin tinobyak. Isungam mo ka na saya at tao na dyan. Ideal girl na dyan, pare. Good. Sino ti Shane ka na kwada? Atid dog tibok na, pare. Shane gayam tinagan na. Wait. May talang naki New Year, iti ayan ti kasinsinda kalugaran tayo. No kayat mo, ibagag ti Facebook account na kin ka. Oh, anya tinagan na iti Facebook, pare. Ibagag, ngam iti may sa kondisyon, pare. Agbalbaliw ka, saan tingamon ti agbabae. Ni, si kamot gayam manong Gary. Kamusta kan? Kamusta kayo ti kasinsin ko? Nasayat kami mo, Shane. Sika nga, kumusta ka ba't? Ay, kasi ti sigod, single lata. Ay, nasayat lahat nga ron ano kasta. Ha? Type na kang amin ti kayam ko. Gerald, tinagan na. Ay, gayam mo gayam day jay? Wait, nag-message ka nukan ka. Di mo mat-replyan. Ay, jak mo't nga minamam mo. Replyan, Mariko. Nasayat at tao ti gayam ko. Kanayon lang amin na malukloko ide. Damat basit pagkautunan na dyan tao. Anya? Nakaisam ka man nandita, Gerald. Ha? Sino man nanday taluklukwam dita cellphone mo? Luklukon adagos pa nanti bagayo mga nang piya. Kita ma? Ang mga no adan tumanan sa bali ayawid mo diti balay. Depende amanan. Ay pang si mading ko. Baliwa mo ti kasta nga aramid mo Tano kasta ka na yun, Jack Amon, nanya ti pagtungtung palan ti biyag mo. Relax lang manang. Sa bali ni Shane. Yam amok to ka na kayo. Sino man nanday ta, Shane? Babae manan? Yam amok to na umanugot nga grades kami. Panagritnak, ison ti babaya para kanyak manang. Anya? No, okay lang kan ka, Shane. Agmotor talatan. Uwan, okay lang with kanyak, Gerald. Nasayat nga ron no kasta. Tapno saan tan nga gasto si tiplete. Ken tapno may pasyar ka diti lugar mi sakbay nga agawid kayo. Mano nga aldaw lang kat agawid kamin. Jak pa'y ngamin napasyar amin na tourist spot dito'y lugar yun. Siya kung timakam mo. Kalpasan ti panagpasyar ta. Lumagas tanto ijayan mi. Apay nga ijay. Tapno mayam amu ka kaninanang. Ha? Saan nga ta nasa paunay, Gerald? Single ka, single akmat. Amangan no datan tinaituding apare titunggal may sa. Anya nga minan, tay kunam itay basag. Nagpasyar kayo laang iti ayan ti kasinsinyo a kalugaran may. O, nana. Itala nga makapasyarak dito'y lugar yun. Amangan no, dito'y mo laang ang ti pakaikamang ang balasang kaw. No, iso at ipagayatan ti apo, nana.
apay kit dinasan. No, saan ka, Bisay? Mabalinlat tamait nga umay ka pumasyar dito'y balay, nakaw. Opisina mo't ngamin ti pagtrabahwak nana. San ang mabalin ti aglangan? Sa maysa, adayo to'y lugar yo. 6 hours ti biyahe nana. Ay, kasanungay daytan basan. Ede, long distance kayaw iti anak ko. Ninanang mo. Sa anak pa nga inaklon ni Shane. Ay, isonto mo lang ti pagturungan na, Gerald, anak ko. Ninana nga talaga. Anak, kadagiti ame na babae nganyaw awid mo dito'y balay. Ni Shane lang, di kasjay. Anyat kaya siya asawan nanang. Nalagaan tirik nakin kwa na anak ko. Lukasta, makapasangarod ni Shane na manugang yo. Kauwan anak ko. Napintas, managisam, nasingpay, nalaeng kung kang runaan iti amin. Amaw ka mother figure ama ko na. Saan nakas kadagitin niya awid mawa, jakambaw, no sa dino tinangal alaam kadagitay. Iso na lang, tanagandayumot ti lugar da nanang. Anak ko, saan alapod day ta? Nupudnaw ti panagayat mo iti may sa tao. Anya di imbaga ni nanang kanyak, Gerald? Nagsingsingput kamot kanon. Ha? Kastamat timbaga ni nanang. Ada ka nung amin inyam amum kan kuha na napingtas kan mother figure a babae idiawanak. Ha? Ni Shane da jay manang. Inaklon na kakaden? Saan pa eh? Kaano lang mo tinagam mo kami? Lalaingam nga roda. Nukas ka ni nanang day ta babae, ali ikalay samon. Dumting to ka di manang. Di tay agapura. Huston ti babae Sarda nga mon day ta. Seryoso mo day ta ibagbagam a babae. Wen ka di manang. Ada matmatlaw ko ka pare Gerald. Anya day ta pare garay. Sari amat na rumrumar. Talaga asahanan pare. Nilagayam ni Shane ti agas. Ti naidumdum masakit mo pare. Sabali ni Shane pare. Moreno sa anak pa nga inaklon. Nariknakin ko na ti pudno ang panaypatag ti may sa nobya. Kung nagtumot ngamin kin ka. Saan nga amin na babae kat kas iti ex mo arupat kwarta kan lalaki raw. Kat ita tanam amom ni Shane. Poston ti babae. Sarding amon. Tapno sana madismaya di tao pare. Talaga adakkel ti nagbaliwan ti kabsat ko nanang. Wen nga road piya anak ko. Kanayon mutin anay parada ta motor na di tarwar. Sana kasi di ka na yun arumwar. Ay bareng ano ni Shane mutin ti babae a para kwa na anak ko. Kan may saan na kumkomporme a babae ti awawid na dito balay. Sipod na maam mo na day dya Shane. Wen nga road anak ko. Hello Shane. Kumusta ka, Gerard? Nasayatak mo si Kangay. Kailiw kan. 5 bulan na nasaan ta nagkit-kita. Nasaya atak mo't lata. Kasta talaga, Tadyak mo't ngamin mapanawan ti trabaho dito, Anya nga minon tayo ko nga ibagam kanyak? Ha? Kunak, sakbay nga klonin ka. Pumasyar ka kumapay dito'y balay. Tapno mayam-am mo kamot kadagiti pamilya. Kaano ka di? Inton sumaro no alunes ti day off ko. No, okay lang kan ka, kan awan trabaho. Wen, okay lang kanyak Shane. Okay nga, Rod. See you soon. Umawag aktuanan inton malam. Ada ngamin ti trabaho kita. O sige, agan anad ka dita. Anya day kunam Gerald. Aklunin ako ni Shane nanang. Ay nukasta. Dakayaw na anak ko. Saan pa ya? Imawag kanya kita Kati kayat na, umasyarak pa iti lugar na. Tayam amunak kano iti pamilya na.
Ay, mapan kan anak ko. Parikot ko lang no sino ti mangpakan kadagiti taraken ko. Kan mangsibog kadagiti mulak anateng nana. Ada kami mo anak ko. Da kami hindi makaamaw. Sigurado kayo? Amang ano, mabanog kayo lang. Ada mo ni manang mo. Isun ati kaduak. No saan nadadagiti kakasinsin mo. Kaano aya ti biyahe. Pintun Lunes nanang. Mapan kakit din anak ko. Tapno maam-am muna kamot ti pamilya ti agbalin ano biyam. Bayam, da kamin ti makaabu ditaw. Agananad kay ti papanam Gerald, dading ko. Uray na kayo dito yamanang. Pakumustaan nakton kini Shane. No kayat na diyawid mo kit din dito balay. Sana mabalin tawan mo pagtrabahuan na dito. Tulungak ano kwa, tapno mabantayan na kamutlaang. Sana mo tamasapol bantayan nak manang. Ano, sana masapol. Masapol! Tama nga nagsubliman ng tisigod nga ramid mo. Saan na mapasamak na ita, naka-amiris akon. Diyak kaya't adadaulan ti biyag ko, para lang itikas niya klase ti babay. Sa may sa, adamot na ni Shane. Adayo anasay-sayat ni Shane ngam nagiti ex ko. Ay kat, nagsaya at anday ta amang manggagakkan ka ading ko. Sapay la ko mga ron, tanasaya at ipagtungpalan tayan ayat yukan ni Shane. Kamusta mo ti biyahem, Gerald? Makamanog. Okay lang. Nagkita ta. Ala, kapay-kapay nga rod. Pangururayan ta ni tatang. Adala nga minbit na panan na. Ninanang mo nga. Nabayagan na pimusay ni nanang. Gapo iti aksidente. Kasta ka di? Wen, high school ak paila idi. Saan ko lang kami na naistoryaken ka? Pasensya ka noon nasaludsod ko. Nakita kami di taladawan na na-display ti salas kat ni tatang mo lang matikaduang. So ngayon torturod ko ang tinagsaludsod. Okay lang. Adala tamot ti sakit amarik na. Ang kasta talaga. Saan tayo mo't atinggal ti biyag tayo? Ay, aday tamot gaya man ni tatang. Isuday ta sumungad. Kumusta ka matan, Barok? Nasayat mo tata. Si Kagayam, ti kanayon, nga ibida ni Shane kanyak. Kasta ka di, tata? Adamet, nayam amo na kanyak idi. Agam jakman na mo. Sanda ka no compatible? No kasta, nag-break na matlang, tata? Wen, awan pa'y makatawan. Gerald, may salang tikid dawakan ka. Di mo kumasaksaktan ti kakaisunang anak ko. Uwan tata, ikarik ka na kayo. Liklikak ti mga ramin kadag ti banag ang mabari na pagsakitan tinakam ti anak yo. Anya ngay tatang. Makapasa ka din mo't lang ni Gerald kada kayo? No, ay ayatam ni Gerald. Aklo na anak ko. Diyak pa'y amo ti husto akinatao na. Panagkunak at nasayaan matatao. No kasta nga rod. Aklo na kon tatang. Oo na. Agyaman ako na tatang. Sapay lang ko mata, limpyo na lalaki tinapilim anak ko. Tapno, maadaanak maternity apo ko. Wen nga rod tatang. Mapanan titawan. Sapay na kuma, tani Gerald ti lalaki ang naituding para kanya. Gerald, ada na patig nga ibagakin ka. Anya day ta? Sapay ko maata. Saan ko apakaupayan? Aklo na kun ti ayat nga idatdaton mo kanyak, Gerald. Ha? No kasta? Datan? Wen? Oh, agyaman ako na. Ay ayatan ka unay-unay, Shane. Kunaklakit din nun niya ti ibagam. Ikarik, saan mo ito pagbabawian ti panangaklon mo kanyak? Agyaman ako na inukasta, Gerald. Ay ayatan kami tunay. Paypayapayan na tan ni tatang. Nakaidasar samot tan iti pamigatan tayo. Nakasaritam ka din ni ading maupi, anak. Wenanang, imawag ni Gerald itawan kayo.
Kate, anya ngay ti kunaan na. Naragsak ka no ijay. Tanasaya ti trato ti ama ni Shane kan kuana. Ay, saus. Ang mga nusaan nga agsubli dito. Ninanang mat. Ape kumasaan nga agsublingay. Ay, abangan no ma-enjoy na ijay. Kemalipatan na mutin ti agsublay. Ay, awanan Kasanungay, dagiti mula keng tarakenan. Ninana nga talaga. Ag-overthink manan. Agawid to ka din ni Gerald. Nagpartak ti panaglabas na gital daw. Wen nga ro, Gerald. Kano lang nga di may ka? Inton sumaruno, si kanto matagpasyari ti lugar mi. Wen no addan to leave me. Amumot, san mabalin nga aglangan na iti trabaho. Wen, maawatak na ita. Makaurayak mat. Nasaya at mat nga ro no kasta. Anya, itulod kan iti terminal. Saanan? Kabaalak. Itulod kan, tamang numapukaw ka pa'y. Iso, paya pa kabandugam. Si kakit demot. Adamo ti tricycle pagluganan ta. Mabitla ang Gerald. Alaam do'y basita prutas kan nateng. Ado tinateng daijay tatang. Wen, sa bali mo't a klase tinateng kan prutas na gitoy. Sige, yawin mo. Di mo imbagang agawid kagaya mita, Gerald. Sa anak pa'y kumang agawid. Hanggang nalpas mo't ngami ng tilib ni Shane manang. Kahit kumusta nga iti bakasyon mo iti lugar da. Nasayat, mat. Nasayat ni tatang na kanyak. Pinabalunan nakpa iti prutas kan nateng. Ay mayat nga rod ano kastading ko. Ninanangay. Napanijay garden mo. Ada ka numapan nakitaan. Nabayag ka din na napanijay? Itay pa'y Mangang ka numabisin ka. Ada mo naluto ang makanading ko. Di mo imbagbaga kanyak, inaklon na ka ni Shane, pare Gerald. Ay, nabayagan. 7 months min, pare. Ay, 7 months yung pa'y gamay. Uy. Ay, naimbag kabay, pare. Ha? Ada, kaya't mo asawan, pare gari? Apaya kas ta tinaybagam. Ay, awan, pare, awan. Di mo mat ngamin imbagbaga kanyak, isa nabiglaak. Da kayo gaya man. Oh, Gerald, anak ko. Itay pa'y adum-dumugam ta cellphone mo. Madanagan ak narod nanang. Anya ti pakadanagam aya. Saan mo't na nasong batan ni Shane nagiti awag ko kinkwana? Mga nubi sila ang anak ko. Ura dagiti text ko, di na-replyan. Di pa'y naminsan ngal daw. Ay, sam ti aguray ag-text tulat ta kaday. Sapay la kumaan na. Kumusta nga Gerald ading ko? Nag-text ka din ni Shane kan ka? Uwan mana, saan na kasi di? Ni, kasano saan na nakasidi? Saan mo't na sweet kanyak? Amang ano dala parikot na. Sinaludsod ko, awan ka numat. Ni, apay nga ron nga kasta. Anya ti makagapo. Daita tinas ka na duktalak manang. Saan mo't akasto ni Shane di? Dakkel tinagbaliwan na ita. Agyaman ta sinong batam ti awag ko, Shane. Anya ti bagamaya, Gerald. Tagulit ka mat. Adda ka di parikot? Sika ti parikot ko, Gerald. Apa yan? Awan mo't amok abasol ko. Agin di mo ka pailang dita. Babaero ka, saan ka di? Ha? Ada nang idanon kanyak. Agsusukat ti babae ayaw awid mo di tabalayo. Kanyang angkas mo iti motor mo. Shane, agpalawagag. Diyak kaya ti lalaki akas ta ti galad na. Pangaasim ka di at dumnag ka kanyak. Diyak kaya tamangid ti anyaman a palawag mo. Agbreaktan. Goodbye. Shane? Sa di ti papanam, pare Gerald. Dakkel tabag mo Mapana kitayam da Shane, pare. Saan kami nga okay? Ipilit na ababaero ak. Kat napalabas mo tunday dyan.
Madanagan una yan iti kasto ang mapaspasamak pari gari. Madanagan tama nga no mapukaw ko ni Shane. Anya nga rodan ti plano mita paray. Mapanak iti ayan da Shane. Nasken nga agsarita kami iti personal. Kumusta kan Shane? Kailiw kan? Asino tinangibagaken ka ang mabalin mo ti umay dito'y balay? Saan ka di ngayon bagaken ka a breaktan? Imayak ta kayat ko ti agpalawag iti personal ken ka. Diyak kaya tamanggag ti anyaman a palawag mo. Kayat ko amaamuan no anya tindanon da ken ka. Imbagakon ken ka iti mawag ka, san ka di? Babaero ka kano? Ket agsusukat ti babae ayang angkas mo iti motor mo, kanyaw awid mo iti balayo. Amangan kit di, no addan masikog kadakwada. Jak ilibak na ita. Ngam sipod na amamu ka. Nagbaliw ti amin. Insardeng kung tikas niyang aramid ko. Urag saludsud ka kadananan. Manang piya, wano kadagiti karro mami. Wano ni parigari. Amom ka din, sino tinangidanon kanyak iti kastang aramid mo? Ni Gary a mismo, tinasinged agayem mo. Anya. Apayakas niya iti panagisarita may tinobyom, Shane, anak. San ko na nobyo ni Gerald, tatang? Tapno ibagak kada kayo. Babaero dayjay. Isutindanon ti gayem na kanyak. Agsusukat kanu tiyang angkas na iti motor na kanyaw awid na iti balayda. Ti kunapay ni Gary, amangan numasikugan ti may sa kadakwada. Anya? Kasjay kaditi kayat yung agbalin na manugang. Sigurado ka kanay apod no ti indanon da ya agari kan ka, Shane, anak. Hello, Manang Pia. Oh, kumusta kan, Gerald? Nasayat mat manang. Nakasarita ni Shane? Uwan manang. Ngam aging gayta. Sanak pa pampansinan. Ligari ang nasingad agayim ko tinangidanon iti amin kan kwa na. Amang ano sinubsobraan na matindanon na kan ni Shane. Anya? Kasano nga rotatan nga eh? Ay aywak lata ni Shane manang. Anusak nga ay aywan. Tulungan na kumaita anak yo, Tata Dudong. Damagak man, Gerald. Puno ka rin, timba ka ni Shane kanyak. Ngag susukat, ti babae ayaw awid mo iti balayo. Kanyang angkas mo iti motor mo. Jak ilibak na ita, tata. Ngam nabayagan na ita. Nagbalbaliw akon, sipod na amamok ni Shane. Naaramid ko lang ti kasta idi. Gapot akayat ko ti makamove on. Napasaktanak namin iti kalabas, gapo iti babae. Di ka kaniagon ulbod, Gerald. Jak kayat ti ulbod. Pudno ti ibagbagak, tata. No kayat yo, dito yakon ngagnaed. Tapno makita yo amin nga aramidan. Ken tapno mabantayak ti anak yo. Adamat siguro mabalin ko apagtrabahuan dito, tata. Kayat ni Gerald tiyag naed diti lugar tayo. Dito yan nga garden, tapno mabantayam ka no. Seryoso matgayam ka anak. Patpatsin niyo mo't day tatao. Napudno nga'y tinadamag ko. Nga addan nasikugan na, tatang. Saan mat siguro, apod no? Pagustuhan mo na Gerald. Ikam iti kundaway na amang ipanagnak iti kinapudno na ken ka. Sana nasumbatan ti gayem mo dagiti awag ko kankwana, Gerald. Kung aktumot ngamin ken ka, pudno ti ibagbagak. Kabailam nga rut a panagnikan. Wen, aklunag adakas ti aramid ko idi. Ngam idi dayjay. Ken nagpatingga kami lang iti angkas, inom, ken paspasyar. Tadudaduma, adama dagiti gagayami akadwami. Nagbalin lang nga pastime ko ida. Tapno mailiw-liwag ko ti sakit nga impalakam da kanyak. Gerald. Tsaka mo, no niya tinapampanunot ni Gary. Tsak man amo, no apay anas ka na dadaulin nakin ka. Okay lang kuma, no pudno tindano nakin ka. Ngam saan? Kasinubsobraan na mo't nagitimbagbaga nakin ka. Ala, mawatan kan. Kat pasensya ka lakuman, Gerald. Di ka madalagan. Sana kagimurakan ka. Gapo iti impakitam. Si ka lang ti babae kayat ko ngay kalaysa.
Isa na mabalin. Jack ipalubos ang madadal ti relasyon ta. Gapulangi ti panang dadal ti may sa tao. Kat tinasakit. Mismo pa'y agayim ko tinang dadal kanyak. Pare gari! Pare! Hey! Si kamad gayam, pare Gerald! Apay ang naaramid mo tikas jay kanyak. Ah! Dinadaal nak iti imatang tinobyak. Okay lang kumano dagiti pudno ti imbagam kenkwana. Ngam saan met? Sinobra amat tindandanon mo kenkwana. Pare, amok ang nagkurangak. Tasaan ko ngayon bagbaga ko ni Siyenti may papan itinapalabas ko. Ngam planok mo't lang nga ipudno ti amin. Mangal alak lang iti timing. Ngam anyan ta inuna anak. Sinubsobra ampay tindanon mo. Pasensya kan pare. Umapalak ngamin ken ka. Umapalak. Talaragsak ti love life mo ita. Siyak. Awanan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awanan pare. Nagsina kami ni Tinobyak. Sininaan na kon. Ha? Sukat na kita sa bali ang lalaki. Anya? Sa pala ko ba tamawatan na pare? Pare, namiris kong tibindot ko. Aklo nag imapon niya apal kanyak. Isa naramit ko tikas jay. Tatikayat ko. Ada kaduak ngagladingit. Sorry pare. Ngala pare. Sa anak nga gimula iti sakit tinakam kan ka. Nangruna ket agayem ta. Mapakawan ka. Ket sapala ko ma, tadimon ulitin tikas jay nga inaramid mo. Wan pare. Agyaman na. Pagbabawiyak na niya yung inaramid ko. Biyag ti tao. Ay kat ni bayaw mo ati kasarita, Perli ading ko. Total, awan mo dun, ti aramidon na. Kalpasan ang maitulod na kay opisina pagtrab-trabahwak. Ay, sapay la kumata manugot nga isupay la ti mangi maneho iti kotsek manang Arlinda. Di ka madanagan, Perli ading ko. Nasingpat ni bayaw mo at Serik. Sigurado nga manugot dayjay ang mangi maneho iti kotsel. O sige, kasaritak to nga rod apaman ang makasangpot iti balayo ni bayaw Jeric manang Arlinda. Wen ading ko, anak, urahin biitan. Ta, ada nang ibaunak ken ko, anak. Nag-resign namin di driver ko, bayaw Jeric. Sapay la kumata matulungan na. Sikapay la ti mangi maneho itilugan ko. Sana parikot dayta, ipagperli. Agyaman nak bayaw. Ay, kasapulak at talaga ti driver. Nang runa numapan ko sa rungkaran nagiti negosyo kapakanan. Awan ti rumbang nga pagyamanam kanyak, ipag. Si dada nakatumulugan ka. Nasayahat nga rod no kasta bayaw. Kala at ngamin ang nag-resign di driver ni Perli. Isu sikapay la ati kinasarita na. Awan mo't parikot kanyak, tawan mo't araminak dito balay. Wen. Tulungan pa'y lati kabsat ko Di na mo nga rod ammo ngamin tagmaneho. Anya nga tanong isurok langan nga agmaneho. Tapno sana nga agparparikot pa iti driver. Sa bagay, husto ka lakay. Gimatang mo't ngamin itilugan nangam di na mo't ammo nga maneho. Ala, tamapanak iti balay na. Ada ka nung papanan mi, bakit? Ala, wala kay. Agan-anad ka iti panagmanehom Kabarbarugan ti kutsim ipagperli. Wen bayaw. Upat pa'y laabulan na kanyak na ito akotse. No kasta, inlakom di sigod ako, Chem? Wen bayaw. Pasensya kan naisturbukan. Sika talaga ipag. Saan ka diyan nagsaritaan tanday ta abanag? Wen matkit di bayaw. Sumarak ka pa dito palay. Tagmerienda ka sakbay ti panagbiyahe ta. Saanan? Napsugak pa ipag. Urayan nak nga rod dito yan Agpalasak biit. Nagbak nang kanipag. Gamaging kaita, awan pa boyfriend mo. Bayan pala dayta boyfriend dita bayaw. Sakit la ti ulo dayta. Sa bagay. Ipang pangrunak dagiti negosyo. Isong awan panawon ko makinayat. Kasanungay no mabaakan ka ipag. Urayan Talagang awan isam ko maki-boyfriend bayaw. Ipag, nagpintas ka.
Sayang ti kinapintas mo, no, mabaakan ka lang. Di nakman rabakan bayaw. Naglaadak tupay. Anya, naglahad nga ibagbagam ipag? Naidumduman ti kinapintas mo. Ado ti atiwom nga artista iti TV. Ulbod ka bayaw. Sa anak nga ulbod. Isam mo pa ilan, kat makapainlaban. Agsabdang ka man mo't dita bayaw. Tikit di pa nagmanehom tinto na ram. Sana siya. Oh, makita? Nagpintas ti isam mo ipag. Nagsamit nga isam ko naman. Loko. Sir. Sikal ka dito boyfriend ni Madam Purdy? Ah? Ay, saan ko girlfriend? Ipag ko. Kabsat ti asawa, madam. Pasensya kan sir ah. Kunak mo kaayan-ayat mo ni Madam Pearly. Kaputa, nagpasig kayo, titunggal maysa. Anya? May sagayam kada kiti para innaw dito yung restaurant ni Madam Pearly sir. Yak ni manong mo. Saling. Kasta ka di. Siyakmot ni Jerry. Iman manehok lang ti kotse ni pagperli. Nag-resign ngamin ti driver na. Kasta ka di, Sir Jeric. Wen, bayad nga awan paag-apply a driver na. Siyak pa lang ti agmaneho. Bayaw, Jeric. Nagpaut mo ti pa nagsarita yung tinedya tomboy. Wanipag, nalay nga agistorya ah. Ipagarop na pa nga agayan ayat ta. Anya? Wen, asyak ka nung ti boyfriend mo. Ala, tila madmadlaw naman. Angam nasingpot day, Jay. May isa ka dagiti pagtaltalkak dito yung restaurant ko. Nadlaw ko man ta ipag. Napasig ang makisarsarita. Bayaw, kaya't mo timangan. Amangan numabisin ka. Napsugak pa ipag. Di na ka di pa kadalaga. Amangan no kumutong ka. Makapasulaklakip di kinima ng Erlinda. Anya? Sinalbag kamat pare Jeric. Ni, apay ana ibagam day ta pare Renz. Sakla ko man tinala ni ipag mo a driver na. Ay kat agaplay ka ah. Saan asyak ti pangibagam? Nagasat ka talaga. Kanayon kayo nga guyog ko ni ipag mo a perli. Ay. Di mo ikan iti sa bali kay papanan ti panagkuyog niya pare Renz. Kabsat lang ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Umapalak lang amin kan ka pare. Nabayag gaminin na kursunadak ni ipag mo. Ay kat agdaton ka kan kuha na pare. Mabayinak mat. Anya ko mo ti pagbainan. Nasingpot mo ti ipag ko ah. Pak na gamin ni Pearly. Ano ti negosyo na. Imposible mo't lasong bata na ti ayat ko. Kat may sakla jeepney driver. So talaga kursunadam ti ipag ko. Ingka agdaton ah. Nalakalang mat nga sitgan ni ipag Pearly. Ala, Jeric lakay. Nagadumot kan ito yung makmakan. Inted amin dayta ni Pearly. Diyak namin inawat daytang dan ko kan kuha na. Iso amak makanti inted na kanyak bakit? Oh, kasta ka di? Uwin. Nasingpot diya kabsat mo. Di na kaya't ang mabisinan. Kanayon na kapag meriendaan. Nasaya at no kasta makabanlong mo't ka ti agmaneho. Una bakit? Kaasimot ngamin no awan ti mangimaneho itilugan na. Nang runa ket adayo ti ayan dagiti restaurant ta. Nagbaknangan ni Pearly. Agasam, talo ti restaurant na. Wen, nagagat ngamin day jay akabsat ko. Dagiti latan negosyo nati as asikaswen na. Ni, nagsapakan ngayon mediti balay, bayaw, Jerry. Winipag, kalpasan ay naitulot ko ni Erlinda di opisina da. Nagdiretso ako dito balay mo. Ay na, pasensyakan bayaw. Agkay warapay la dagiti usar ko dito balay. Diyak pa'y nakadalos. Sana parikot da ita, ipag. Tulungan kan ngagdalos. Ay, isaanan bayaw. Kababain launay kan. Anya ko matpagbay na. Awan mo ter aramida ka madi. Kababay na talaga. Masinga ka una yan bayaw. Agrubot ka kitin. Tasya akong ti makamu kadagiti nakawara pa papel. Awan ti rumba nga pagdanagan.
Asino dyan kaya kasarsarita ni Ipag Pearly? Pasan. Ang daton samat kan ni Madam Pearly dito lalaki. Anya? Wen, pasan-san ba't may dito yung restaurant? Isa, kunak, at daton dito lalaki. Dito'y pa'y restaurant, ipagdatunan na, manong saling. Nangyari sa, bak nang lagit di dito lalaki. Nagpintas di lugan na. Kan, matapay bodyguard na. Anya? Agsay-sayang lang iti oras dito lalaki, Sir Jeric. Apay anak ko nam dayta, manong saling. Ama mo ko ni Madam Pearly. Dagiti lang negosyo na tinapatigan ko na. Awan panawin na ngagparem. Ay, ayaten ka, Pearly. Iso ka pa nga asim, tasumbatan na kon. Jak masumbatan day tama nung Gaspar. Imbagak matin nga awan pa'y panawin ko amakiin na yan. Anya? Pasensyakan manong Gaspar ha. Sa anak pa'y nakasagana amakiin na yan. Maawatan ka. Ngayon sana ka mapukawan iti namnama. Agdato naklatakan ka. Makamu ka. Basta imbagakon. Jak pa'y nakasagana amakiin na yan. Iday ka pa nakaululimek, pare Jeric. Imay ka ka dito'y balay tapno agulimek ka lang. Ha? Ay, pare Renz. Magitam. Agad dayo tinakaiturungan ti imatang mo. Anya ti pampanunuta maya. Ada arak mo dita? Gumatang ka. Apay, kaya't mo ti aginom iti arak. Basta, yung kagumatang iti arak kan pulutan, pare Renz. Ikang kahit igatang mo. Mas dawak man kan ka, pare. Itamang pa'y nga agawis ka iti arak. Alakit din. Yung kagumatangan iti inuman tang arak. Kaya't ko ti aginom ita. Itaman pa'y anabartag ka nagawid, Jeric. Apay, pinainom na kakadi ni Pearly iti ara? Sana, bakit? Dua kami lang ni pare rin sana ginom. Anya? Pasensya ka na. Naimasan mi man tanti nag-shot kani pare rin. Diyak na po tanti naglabas ti oras. Ala, agi na ka nga Ruden. Amok anabannog ka. Wen, bakit? Agi na ako. Rabiin lakay. Kunak man no agi na ka. Di ka mo maturugan. Una ka lata na matulog. Sana pa'y nagtuglap. Naskan ko maamaturog kan. Di ka agpuya, ta sigurado nga ayaban na kang manan ni Pearly amang imaneho iti kotse na. Apay, ana pa uli magkamitan. Apay, ada ka di parikot mo? Di naklata ni Kaskaso, bakit? Maturugan, tani, rabiin. Kaya't ko ti makasurong agmaneho, bayaw. Mabalin ka di nga isuro na. Mabalin na ipag. Adalaki di gundaway mo, nga agsuro. Nawaya ti oras ko, bayaw. Iso ama isa parko ti agsurong agmaneho itilugan. Sige, ipag. Isuro ka, iti anyaman nga oras. Agyaman bayaw. Ay na, imbaglakit tin tanda ka amang isuro kanya. Aday ta ka manen ako nakipag. Agyam-yaman ka manen. Gawan pa'y na isuro kun ka. Alang arod, mapantan itayan ti kotsek ta isuro nakman. Wen, ipag. Nalaka ka maggayam nga isuro, ipag. Amo muntag maneho ti kotse. Kunak no narikat ti agsuro ngam nalaka magkayang bayaw. Wen, inaldaw ka lang ag-practice at no makabisarog tag maneho. Ay na, nagsayaat ka bayaw. Adon ti na itulong mo kanya. Awan na nyaman na. Ipag Pearly. Api nga ron ang napaulimag kan. Pakawanin nakipag. Ngemnas ka na mamam ti marikritnak. Ha? Amok abasong daytoy, apan ang ipudnokan ka. Sabay lang ko mata di nakurahan ha.
Bayaw? Ipag, Ay, inigamam ti imak. agayatak matangkan ka. Anya, Pakawanan nak. Ngimday tatipod no marikrik nak. bayaw, sigurado ka iti daytang ibagbagam? Uwan ipag. Di na kumagurahan. Gapot agkabsat kayo iti asawak. Apay kumaguraan ka, bayaw. Anyat kayat mo asawan. Ay, kwa, kinapudno na. Agayatak matkan ka. No kasta. Ang padatay ti marikrik na. Ipag. Uwan. Sipod pa'y. Kursunada kamutan. Jeric, mabalin ka din agsarita ta. Abay, ada ka di rin ba nga pagsaritaan ta, Erlinda? Napatid ti pagsaritaan ta, Jeric. Anya? Manon nga aldaw asabali ti madmadlaw ko ken ka. Di ka pa yan nagawid dito'y balay, idirabi. Ah? Ay, matmaturog ka kadimutan iti balay ti kabsat ko. Ah? Jerry, sapay la kumata saan apod no ti atap ko. Anya mo ta sasawa mo. Di ka mauawatan. Talaga adi nakmawatan, Jerry. Gapo, taar aramidum a komplikado ti amin. Anya? Sa anak ana ipas nga iidikal man, Jerry. Kat di mo ko madadailan ti panagtalik ko ka. Talaga di kan maawatan, Erlinda. Iti kan dito ang maduktalak nga da sa balingar aramidam. Nasaysaya at no agsinatan. Daitan jay pagbagakan ka, pare. Anya nga ita. Kadlawan ti asawam. Mas dawak, pare, Renz. Kasano ti pan nakaamu nga da relasyon mi kan ni Pearly akabsat na. Naglapayag ti daga ako nada, pare. Amang ano da sa bali ang nakakita kada kayo. Kat nagipulong da iti asawam. Anya? Saan? Amang ano limon na nagpaliw ti asawam. Narigat apagulbudan ti babae, pare. Anya? Tiambom kat saan nagpalpaliw ti asawam. Hanggang gayam. Lima da sursurutan na ti garawyo ko ni Pearly akabsat na. Anya nga tatiramidak, pare. Mariribukan ako na. Diyan mo, pare. Nagbasol ka ni ti asawam. Ay ayatek ni Erlinda, pare. Nasulisog ak lang. Iso ka siya tinapasamak kada kami ka ni Pearly. Pare, Jeric. Pagbabawiyak ti pa ng lohok iti asawak, pare. Nalaos ti pa nagbabawik. Awanan ka iti bain akagpat! Magawanan na ko, mamanang. Nagbasulakan ka. Napayag ka pinaliiw ko ti garawyo ko ni Jeric, Pearly. Limod a sinurag kayo iti naminsan ngal daw. Mana. Bali, tinagparik na kanyak, idi ka na yun, amarabyan ni Jeric nga agawid ija balay. Sana matagtagari, kan nagbaliw pa yun, tipan nakilangan na kanyak. Manang. Sinuray kayo ang makasangpat iti balay mo. Nagtali na udakla ang iti saan unay nga dayo. Nagkitak panaking nagkikiwatwang. Ha? Kabailan na kaya malukot. Kapoy iti ito yung naramit yung. At di ka ito mapakawan. Pinatan, Jeric. Ikan kaya't ang makiat. Pakawanan na, Erlinda. Sana na maulit ti naramid ko. Nagtanagag kang ka, ngamlino ko naklaan. Erlinda. No nasingpit kan mapagtangkan ka. Saan mo't kayam, Jeric? Di ka ba na nagkaya malukwan? Ikanak pa'y kumay ti may sagundaway. Tapno may panagnag ko ti panagbaliw ko. Namiris ko abasol ko ti naramid ko. Diyak kayat ti makisinakan ka. Ulitak ti agpakaasikan ka. Di nagpanawan. Ay ayatan ka. Ayang mo ti ayat ko para kin ka. Erlinda,
Jak namnamaan. Ama pasamat ti kastoy ka data, Jeric. Ngamnas kanyag sinatan. Gaputan na po kawen anaming pinsan. Ti panagayat ko kenta. Pagbabawayak tinaramid ko, Erlinda. Iswa pangasim, tadinak panawan. Ay ayaten ka unay. Agsinatan. Kat saan ka matangag? Parang kanyak.